Güz baktırması Komrat dolayın karıları 50 yaşından 70 yaşınadan geçäbileceklär. Paţientleri şansora geçirerlär. Bakılmak sentäbrinin 2-sinädän geçecek. Rentgen gezer laboratoriyası Komradın saalık merkezin yanında bulunêr. Рентген молочных желёз. Mamografiya, o karıların güüslerinä rentgen yapılması. Bän yapêrım dört snimok. Aftanın bitkisindä toplanmış aaraştırmakları Kişinöva yollayacez, ki doktorlar snimkaları yazdırsınnar. Bundan sora onnar aylä doktorlarına düşerlär, varsa problemalar, paţientlerä söleerlär da onnar bizä onkoinstituduna gelerlär. Mamografiya dooru hem korkunçsuz diagnostika kolaylıı. Güüs onkohastalıı Moldovada yıl-yıldan zeedelener. Aaraştırmaklar yardım ederlär ilerdän belli etmää var olan patologiyayı. Kadında bu açılsın, çıksın, problema varsa çıksın üzä da yapmaa bir ilaçlanma vakıdında, ani beklämemää bitkisinä, ani sonunda уже ilaçlanamayacam. Начинаются проблемы, и поэтому лучше знать заранее о них. Taa ii problemaları öncä belli etmää da ilersinä almaa, diil geç olduunnan. Так давно не проходила уже. Herbir aylä doktoru yaşamak erlerindä karıların sayısını götürerlär. Paţientlär rentgeni verilän günnerdä geçäbileceklär. Женщины, которые считают, что у них нет никакой патологии, они ранее не обращались, они могут обратиться к своему семейному врачу. Если семейный врач их успеет, сможет, будет иметь возможность, запрограммирует. Rentgen tertibin kendi tehnologiya kolaylıkları var. Bir gündä ondan 20-22 insan var nicä geçsin. Patologiya aaraştırmakları Komrat dolayın karılarına sade veriler. İsteyennerin sayısı büük, ama hepsi geçämeyeceklär. Технические возможности. У нас в день проводится 20, максимум 22 исследования, поэтому и это предусмотрено на весь Комратский район. К сожалению, количество женщин у нас намного больше, желающих ещё больше, которые бы хотели пройти, которым есть необходимость в прохождении процедуры. Bitki vakıt portativ mamografiyası Gagauziyada 2019-cu yılda Çadırlungada yapıldı. Svetlana Dimitroglu, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.